Beth yw gofal sylfaenol? Fel arfer, gofal sylfaenol yw'r lle cyntaf y bydd pobl yn troi ato i gael cyngor iechyd neu driniaeth pan maent yn anhwylus. Darperir gwasanaethau gofal iechyd yn gymuned gan fferyllwyr, deintyddion, optegwyr a meddygfeydd. Ein nod ni yw eich cefnogi chi i fyw'n dda drwy gydol eich oes, o ddechrau at datblygu'n dda, i dyfu'n hen yn dda gyda help gweithwyr proffesiynol yn gweithio ochr yn ochr a meddygon teulu i ddarparu gofal arbenigol sydd ei angen arnoch, fel dietegwyr, parafeddygon neu ffisiotherapeuddion. Weithiau rydym hefyd yn gweithio gyda elusennau a sefydliadau eraill sy'n darparu gwasanaethau cymorth arbenigol, fel gofal canser neu gymorth iechyd meddwl. Beth ddylwn ni ei wneud os wyf yn anhwylus? Ffoniwch 999 os ydych chi neu rhywun gyda chi yn cael problem anadlu neu'n troi'n las, yn cael poen sy'n teimlo fel band tin o gwmpas y frest, yn methu a chodi braich, gwendid ar yr un ochr neu wyneb sy'n disgyn, gallai fod yn stroc, wedi cael anaf difrifol a gweud na ellir ei atal, neu os yw'n anymwybodol ar ôl cael ffit. Fel arall, mae gwefan GIG111 Cymru yn cynnwys llawer o gyngor o gwybodaeth am iechyd. Mae yma wirio'r symptomau a luniwyd gan feddygon i'ch helpu chi i ddeall y symptomau. Gall fod yn dwymin, yn beswch neu deimlo'n binysgafn, a chyngor ar beth i'w wneud nesaf. Os ydych eisiau siarad â rhywun, ffoniwch 111 ddydd neu nos. Mae'n rhad ac am ddim. Fe fyddwch yn siarad â pherson sydd wedi hyfforddi i'ch helpu chi a gallant drefnu i glinigi roi galwad yn ôl i chi os oes angen. Bydd defnyddio GIG Cymru yn gyntaf yn lleihau'r pwysau ar y gwasanaeth 999 ar adrannau bris ac yn ei gwneud yn haws i chi gael y gofal iawn yn y lle iawn y tro cyntaf. Ar gyfer man anafiadau eich corff, man losgiadau neu sgaldiadau, brathiadau, pethau yn eich trwyn neu glist, mae gan Hywel Dda unedau mewn llawer o ysbytau a chanolfannau gofal iechyd cymunedol i oedolion a phlant dros 12 mis oed. Dyled mynd a babanod i'r adran frys. Ewch i'n gwefan cyn mynd yno i weld beth sy'n cael ei drin ymle ar oriau agor. Gallai hunan-gyfeirio at ffisiotherapidd neu bodiatrydd enghraifft fod yn ffordd orau i gael y cymorth iawn ar unwaith. Gwyliwch y ffilm ar ein gwefan am ofalu amdanoch eich hun i gael rhagor o wybodaeth. Mewn ymateb i'r pwysau ar y gwasanaeth iechyd, mae'r gweithlu gofal sylfaenol lleol yn ailunio'r ffordd o gynnig gwasanaethau. Gyda'ch cefnogaeth chi, credwn y gallwn wneud gofal sylfaenol yn fwy effeithlon a hygyrch. I gael rhagor o wybodaeth am wasanaethau gofal sylfaenol penodol neu gyngor cyffredinol, gwyliwch ein ffilmiau byr eraill ar ein gwefan. Trwy'r llyfrgell Pocket Media gallwch gael gwybod am gyrsiau dan arweiniaid cleifion arbenigol. Gallwch ddysgu mwy am bethau fel diabetes, lymphedema a'ch calon yn y Cymraeg a'r Saesneg. Os ydych yn pryderu am eich iechyd, peidiwch ag aros, nes iddo fynd yn fwy difrifol. Am rhagor o wybodaeth am wasanaethau iechyd yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion neu Sir Benfro, ewch i'n gwefan biphd.gig.gofal-gofal-sylfaenol neu drwy sganio'r cod QR a ddangosir ar eich ffôn symudol.